Hola, soy Tatiana, bienvenidos de nuevo al canal de Wabi Sabi. Hoy os quería hablar sobre un problema bastante común, pero que se suele sufrir en silencio, y es el bruxismo. El hábito involuntario de apretar la mandíbula, sobre todo por la noche. Bueno, más que hábito, es una patología neurológica y también psicológica, porque tiene mucho que ver con el estrés que tenemos en la vida y el estado mental en el que estamos. Yo soy bruxista, pero no solo sufro por las noches. Cuando estoy concentrada o nerviosa, me doy cuenta muchas veces que estoy apretando la mandíbula. En ese momento obviamente dejo de hacerlo, pero por las noches es más difícil controlarlo. El bruxismo ocurre tanto en niños como en adultos, y no es solo molesta para la persona que duerme al lado, sino que además conlleva muchos problemas de salud. Lo primero es que se desgastan los dientes. También lleva a la hipertensión de los músculos faciales e incluso puede llevar a dolores de cabeza. Obviamente empeora la calidad de nuestro sueño y esto en sí ya puede provocar muchos problemas más de salud. Resumiendo, yo creo que es un problema muy serio y muy poco hablado. Como solución más común, los dentistas suelen recomendar dormir con una férula de descarga. Pero esto soluciona solo el problema de desgaste dental, pero como tal no te quita ni el hábito ni la tensión muscular. Por desgracia no existe una cura común al bruxismo porque pueden haber miles de razones o incluso no haber ninguna razón para tener bruxismo, simplemente que tu cerebro envía señales erróneas durante la noche que te hace apretar la mandíbula. Entonces en este vídeo lo que voy a enseñar no es una cura al bruxismo, sino un método para el alivio de los síntomas. Te voy a enseñar un masaje muy corto y muy sencillo para que lo puedas hacer cada mañana para poder relajar los músculos afectados. Estos masajes te recomiendo hacerlos por las mañanas, precisamente nada más despertarte para quitarte esa carga muscular o ese espasmo con la que solemos levantarnos los bruxistas. Antes de enseñarte el masaje, primero quería explicar los músculos que vamos a trabajar para que entiendas el masaje y puedas hacerlo bien. Cuando masticamos o apretamos la mandíbula, empleamos muchos músculos, pero principalmente los 3 músculos de masticación en cada lado. Hay 2 músculos en la capa inferior y hay un músculo grande que se llama músculo macetero que está en la capa superior. Nosotros vamos a trabajar sobre todo el músculo macetero que está en la capa superficial, se agarra al pómulo, al hueso del pómulo y a la mandíbula. Para identificarlo puedes colocar los dedos en los pómulos y abrir la boca, lo mismo en la mandíbula. Entonces vas a sentir el músculo que se está contrayendo. Este es el músculo macetero que vamos a trabajar. Os voy a enseñar el mismo masaje en 3 versiones. Uno manual, que vamos a hacer con los dedos, otro con gua sha y el tercero con el rodillo, para que tú puedas elegir el que más te guste. Colocamos los dedos al inicio de los pómulos y realizamos pequeños movimientos circulares. Vamos recolocando los dedos cada vez más adelante. En este momento estamos masajeando la fascia, la membrana blanca que ayuda a que el músculo macetero se agarre al hueso. Repetimos 2 veces. Ahora recolocamos los dedos en la mandíbula y repetimos el mismo masaje 2 veces sobre la línea de la mandíbula. Ahora recolocamos los dedos en las mejillas y con movimientos circulares masajeamos el músculo macetero
durante 1 minuto. Es mejor hacer este masaje con la boca abierta. Con la esquina del gua sha pasamos lentamente sobre el pómulo. La idea es la misma, masajear la fascia maseterina. Realizamos un movimiento muy lento y muy suave 3 veces. Realizamos el mismo movimiento suave y lento sobre la línea de la mandíbula 3 veces. Y ahora con el lateral del gua sha realizamos 3 movimientos hacia arriba sobre el músculo masetero. Para facilitar el movimiento, abrimos la boca mientras deslizamos con la piedra. Repetimos en el otro lado de la cara. Con el rodillo pequeño masajeamos la fascia superior unos 20 veces. Seguidamente pasamos a masajear la línea de la mandíbula unos 20 veces también.
Y por último, con el rodillo grande pasamos unos 20 veces sobre el músculo macetero. Repetir lo mismo en el otro lado de la cara. Espero que te hayan gustado los masajes y que te puedan aliviar los síntomas del bruxismo. Si tienes cualquier duda o pregunta sobre esos masajes, déjamelo en los comentarios. Muchas gracias y nos vemos pronto.